Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, syĩlilika mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo sya wakelĩ wa matukũ 30 mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Teresia Mwende, na twĩamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kũmũkũlya President Ruto aatĩĩe katiba ka nthĩ ya Kenya. Ũla ũnaĩ President wa Kenya Uhuru Kenyatta kũleana na ndeto sya kana nĩwendee kũaany'a ODM. Clerk wa mbunge ya Makueni Kevin Mutuku kũleana na kwĩkwa mawalyũku ma katiba, ayasya vai vata mũnene wa kĩĩ kũtwaĩĩw'a. Na wia mũnene wa kũema kũsyokethya masukulu kwĩkũmbĩla amanyĩw'a aingĩ Mwingĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, we nũkwona ve na vata wa kũvĩndũa katiba ka 2010 o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? Nũkwona ve na vata wa kũvĩndũa katiba ka 2010 o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? Tũtũmĩe yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩlĩlya, ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa Kenya Uhuru Kenyatta nĩwaleana na nzeke sya kana nĩwendee kũaany'a ngwatanĩo ya kyama kya ODM, ndeto ila syumanĩtwe na amwe ma atongoi ma kyama kya ODM. Aineenea kũũya Lumakanda, kauntinĩ ya Kakamega, kyathĩnĩ kya mathiko ma Cyrus Jirongo, Uhuru nĩwamũweta Cyrus kwĩthĩwa nũkĩtĩaa mũno maũndũ ma democracy vaa nthĩ ya Kenya. Atongoi ala aingĩ meĩvikĩte kyathĩnĩ kĩu maimũkathĩĩa Jirongo, aingĩ moo mayenda ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kyake ũtwaĩĩw'e. Onesmus Kyalo na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya kũmumaasya mũtũtia Cyrus Jirongo kĩla kyeetwe kũya Lumakanda, kauntinĩ ya Kakamega, mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwamũweta mũtũtia Cyrus Jirongo te na ũkũmbaũ wa kũtetea ũmwe wa demokrasia, eikany'a matambya ma kwenda kũvalany'a syama sya ũlei kwa ũunĩko wa kĩũteti wa ĩvinda ĩkuvĩ. Tukisema tuko kwa mfumo wa vyama vingi na kwa kikatiba tunazingatia huo mfumo wa vyama vingi, tuiheshimu pia kwa yale ambayo tunatenda na kufanya, sio kuvunja vyama vya wengine. Tunaelewana? Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Kenyatta nĩwaleana na ntheke kana nĩwĩthĩĩtwe ayenda kũvalany'a kyama kya ODM kwĩsĩla anyanyae make ma vakuvĩ ma kĩsiasa, vala nzeke isu syĩũnyaĩĩkw'a nĩ amwe ma atongoi kuma kyamanĩ kya ODM. Mimi ni mstaafu, lakini kusema mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Chama cha Ford Kenya, nilikuwa hapo ndani ya Ford Kenya, wameanza kuitafuna polepole. Na ODM wanaanza kumeza hiyo chama cha ODM. Hatuwezi kubali political parties to be swallowed. Lazima tuwe imara, Kenya iwe nchi moja na democracy must prevail. Ũneeni wake na ũla wooswa kwa ũvũthũ kwĩ Mũsumbĩ William Ruto, Kenyatta nĩwenda silikalĩ yayo kwĩthi ũthũkũminĩ wa ene kũthoosya sera syayo sya maendeeo kwĩ Akenya ũtee na matambya ma kĩsiasa ala malengete ngalĩko ya ũlei. We want a united country. We want a vibrant democracy, and we want the will of the people to be that that shall prevail. Ama ni namna gani, wenzangu? Mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme, "Unajua, watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu." Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako. Kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus. Sio kuzunguka huko, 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali. Kenyatta nĩwamũweta Jirongo ta eyumĩtye kũtetea demokrasia na kũnenga ndaĩa syama sya kĩsiasa kũkwatĩanĩa nasyo vate kwĩvathũla kana kwenda kwĩvunzya. Taifa, tumepoteza kiongozi. Kama taifa, mimi naamini tumepoteza rais kwa sababu he had the capacity ya kuwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Na kama taifa, tumempoteza kiongozi ambaye alipenda amani na umoja ya wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Ateti angĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya kũmumasya Jirongo nĩmenda umo wa kĩkw'ũ kyake ũthianwe kwa mĩtũkĩ. Hao watu hawajui Jirongo alikufa kwa ajali ama aliuawa na ajali. Na haya mambo ukiwauliza wengi hapa, wanasema kiongozi wetu Cyrus Jirongo aliuawa. Hiyo sasa, the burden of proof is on the side of the government. Hata kama iko ukali wa kuuliza ni nini ilifanyika akafariki, hiyo si matusi, ni maswali. Na maswali hata ikiwa kali, ni lazima ijibiwe. We want everything to do with his death laid bare, iwe wazi, so that if there was foul play, the ones who are involved in the foul play be targeted. And if it was not foul play, then God's will shall prevail. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Clerk wa mbunge ya Makueni Kevin Mutuku nĩwaweta kana vaingwa vata mũnene wa mawalyũku ma katiba kwĩkwa oyu kana ĩvindanĩ ya ũsakũani tũendete mwakanĩ wa 2027. Aiweta ũũ ti vata mũnene kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ nĩ wendi wa amwe ma atongoi wa kwenda kũsukumĩa mawalyũku aya kwĩ ene nthĩ. Aineena kavindanĩ ka kũtanĩa mwaka wa kelĩ kuma ĩkundi yĩla ĩtongoesye ya Kaa Nĩ Kaitũ yambĩĩsya ũthũkũmi Green Park mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ya Makueni, Kevin nĩwaweta mawalyũku ma katiba maĩlĩte kumana na ene nthĩ ĩndĩ ti atongoi. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kĩĩ, Clerk Kelvin Mutuku nĩwendaa atongoi kũekana na mũtuo wa kũtũmĩa kĩthũi kũsukumĩa mawalyũku ala mekwĩanĩsya mawendi moo. Vaiweta kana vaina vata mũnene wa katiba kwĩkĩwa mawalyũku o ta ũndũ mũnene wa maminista vaa nthĩ ya Kenya, Musalia Mudavadi, ũnĩkwendekethya. Twĩ advocates ma democracy. Ngewa ya kũvĩndũany'a how elections syĩthĩĩtwe iyĩkwa Kenya, we do not agree with it unless nĩ by popular vote. Na twĩenda kwĩa atongoi maitũ and the president and the members of parliament, ngewa ya kwĩka syĩndũ na tũi bulldoze na tũi push ene nthĩ into decisions because we have been given the power. Ithyĩ ta atongoi, we are not going to allow it. Ithyĩ ta Kaa Nĩ Kaitũ, we advocate for democracy, we advocate for andũ maitũ. Etha ve kĩndũ kĩkwendekana, etha ve any constitutional change, na etha ve a major policy change in the country, yĩ involviwe mwene nthĩ. Nũndũ katiba kaitũ nĩ very powerful na kaĩtye kana at the end of the day and at the beginning of everything, wasya wa mwene nthĩ no mpaka wĩke wĩthe ũtonya kwĩthukĩĩw'a. Nĩ kumana na kĩĩ vala wendane nthĩ na mũno amũika kwosa ĩvuso yĩĩ yĩendeea kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ, nĩ kana kũveta ivĩlanĩ atongoi ala methĩĩtwe mayĩia mawendi moo mbee wa ala ma ene nthĩ. Na tũ encourage andũ maitũ ma mũika, because nĩnũmbanaa na andũ maitũ ma mũika, I am a patron to the university students. Na over 70% ya andũ asu maitũ ma mũika ona mayaosa ivandĩ, na mayaosa kura. And we want to encourage our young people, please register, nĩ kenda tũeke kwĩtha na wasya ũtew'ĩka. Nũndũ the only way wasya kwĩw'ĩka ti kwĩsĩla nzĩanĩ ĩngĩ, nĩ kwĩsĩla vala ve kura na kũ exercise their democratic right. Katĩ wa wendekethyo ũmwe ũla weekĩiwe kwa katiba kaimbya ka Kenya ka mwaka wa 2010 nĩ mwolooto wa kana kĩla atongoi elĩ ma aũme vaĩle ĩthĩwa o na ũmwe wa aka kana ĩla yĩtawa two-thirds gender rule, ĩla oyu ĩendee kwĩanĩĩa ũkalĩko wa kana kaũme ũkwoneka ũendee kũtiwa ĩtina. Kĩndũ kĩla ĩkundi yĩĩ ya Kaa Nĩ Kaitũ yĩendee kũsukumĩa kana ka kamwana kũlilikanwa myanyanĩ ya ũtongoi, mawĩa na mũvuso ala mekumĩla. Tũilyĩ in a world where the boy child, the species ya kana kaitũ kaũme nĩendee na kũ get threatened. Na kwa kĩtumi kyuchu, nĩtweethĩiwe twa invest mũno nthĩnĩ wa empowerment ya kana kaitũ kaka. Lakini twoolwa nĩ anake, na twaema kũ empower anake maitũ nĩ kenda methe mena vinya na methe mena ũwezo wa kwĩkala na mwĩĩtu ũsu empowered kũmũsũvĩa. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona kwĩ attitudes mbingĩ na syĩndũ mbingĩ siendee kũ come up. And by so doing, it's not only the boy child who is losing, but also the girl child is also losing, because then without a boy child and a girl child si at par, kana siendete ĩmwe, we do not have a society that is balanced. Thirdly, Kaa Nĩ Kaitũ, we don't just do politics. We want to empower our young people to ensure kana andũ maitũ ma mũika ala mekuma ma universities and elsewhere na colleges nĩma preparewa kwĩtha me andũ me kĩtumi, me andũ matonya kwĩtha me ripe kũlika nthĩnĩ wa job market itũ, na mayĩelew'a yo job market itũ ya Kenya na beyond, na even in the diaspora yĩthaa yĩ expect andũ mailyĩ ata, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwaenda na momentum. Recently, tũnaĩ na recruitment ya jeshi, and a lot of our young people nĩmana fail recruitment wa ona drug test, mayĩkwa drug test. Most of them methĩwa me andũ matalika nthĩnĩ wa jeshi nũndũ wa syĩndũ isu. Our university students and colleges have involved in very hard drugs. Bangi, mbũkĩ, skala na ndawa ingĩ sya kwĩtonya na ii vape na polopolo mbingĩ. So we want to start rementoring our young people, nĩ kenda wĩthĩe onamo no matonya kwĩkala o maisha ala andũ mekalaa tene ma myaka 70, myaka 80, ũu wĩthĩe generation sitũ iinaendeea na kũtheea. Mũtongoi TV kuma Wote kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tume ngalĩkonĩ ya Makueni twelekele ngalĩkonĩ ya Kitui. Vena wia mũnene amanyĩw'a amwe ĩlembetanĩ ya Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, na mũno isionĩ sya ndũanĩ, makaema kũsyokethya sukulunĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya kũvingũwa kwa masukulu kumana na wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle na kwĩthĩwa mbua isionĩ mbingĩ ĩlembetanĩ yĩĩ ĩtaneevikĩa nesa, kĩndũ kĩla kĩkũthothea nzaa mbingĩ isionĩ ii. Amwe ma asyai ma sukulu kĩvathũkany'o isionĩ ithi measya kana mekwatasya lĩu wa mĩũndanĩ kũea syana syoo na kũithoosya, kana kũthoosya lĩu ũsu kũĩva ndĩvi sya masukulu, na yu nĩmeekaĩla silikalĩ yĩ mwamba na mũvea wa kĩsomo kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũolangĩla asyai aya mũkuo. Osea Kĩmanzi nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Maineena na vilingi wa maũvoo, asyai aa masya kana mekwatasya lĩu wa mĩũndanĩ kũĩthya syana o ũndũ ũmwe na kũĩva ndĩvi masukulunĩ, kĩndũ kĩla kĩtetonyeka ĩvindanĩ ĩĩ kumana na mbua ĩtanavika nesa isio ii sya Mwingĩ. Ĩla syana syĩthwaa kũu sukulu, wĩthĩ twĩkwatasya ndengũ, nakyo ndengũ kĩnomie vyũ. Tũtesaa ndengũ, tũkwĩtũkinya maelo ma sukulu, nakyo kĩnomie. Na kwĩ asyai amwe manendie mataĩtwe maelo ma sukulu. Na yu ona ndyĩsĩ ũndũ kwĩ ndengũ itewa, ona asu menaa maelo, ona ala matenaa maelo. Ndyĩsĩ ũndũ tũkwĩka atongoi tũtethetye. Yu tũkũlasya serikali, ethĩa ve ũndũ ĩtũtonya ũtũtethya, ĩtũtethye nũndũ ve alimũ twĩ vaa. Kumana na kĩĩ, yu asyai aa masya nĩvatonyeka amanyĩw'a aingĩ makalea ũsyokethya masukulunĩ kavindanĩ ka kũvingũa kumana na nzaa ĩla ĩvanĩwe kũmekũmbĩla, na vena vata wa serikali kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo kũolangĩla asyai aa mũkuo wa imwe sya ndĩvi na ingĩ kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ. Kwĩnaua mbua nesa. Mbua nĩnatũtilile na lĩu wĩkie kũthi wũmĩte, ũkoma ũtavikĩe. Na tũkona twaendie wendo ũkethĩa sukulu syavingwa wana ũyũka nũndũ wa mathĩna ma nzaa. Nĩtũkwenda vatonyeka makanenge masukulu lĩu, wĩthĩa matũtethya kĩndũ kĩnene mũno. Makwĩa syana nĩsyatetheka. Twĩ na wia wa syana sitũ nũndũ wa mawũmũ ala maneethĩiwe syana sitũ kũlea kũsoma nesa. Kwĩ na ũua mbua mbeanu, na lĩu nĩwũmie, na kala kevo nĩkendee nĩ kũlĩka nĩ nyũnyi sya kĩthekanĩ na maiĩ ala angĩ ma kĩthekanĩ. Na kwa kĩtumi kĩu nĩ mboya sitũ kwĩ serikali ĩtũnenge provision ĩla ĩtonya, mũno mũno ya lĩu na ũwai ũla yumasya kwa kĩla kana sukulu wĩthĩe nĩsyavika tene, nĩ kana wĩthĩe alimũ maitũ mena atũtũmĩa syana, nũndũ ona maelo ala tũtw'ĩwa tũyĩsĩ kana tũkatonya kũmaumya. Wĩto wa asyai aa wĩũka kavindanĩ kaa silikalĩ ĩ mwamba na mũvĩa wa kĩsomo yathanĩte kwaĩlya kĩsomo kwa kũandĩka alimũ mbeange, o ũndũ ũmwe na kũnyaĩĩkya mbesa sya kũtetheesya kĩsomo twĩvikĩa kũvingũa kwa masukulu mwakanĩ ũkĩte. Tumeajiri waalimu, kufikia Januari itakuwa waalimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumehakikisha ya kwamba ile capitation ambayo serikali tunatoa 22,000 kwa kila mwanafunzi, serikali tumetoa 44 billion shillings this week to make sure that the transition in January is going to be smooth. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũlekany'a na livoti ĩsu yake Osea Kĩmanzĩ kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ kaũndĩnĩ ya Kitui, twende ũthyũmũo. Na ĩndĩ tũtamba kũthi ũthyũmũonĩ, twĩna ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. We nũkwona vena vata wa kũvĩndũa katiba ka 2010, o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? Tambĩlĩle ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ ũkwasya etawa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Mũtongoi TV, woni wakwa, vai vata wa kũvĩndũa katiba. Kĩla kĩvo mamanthe kũmina thĩna ũla wĩ na ene nthĩ. Na ĩndĩ o twĩ o nambanĩ ĩsu ya 23915, ve mũndũ ũngĩ waĩtye kana Mũtongoi TV eĩtwa Philip, easya kana we ndekwona vena vata, na ĩndĩ wa mũthya aĩtye vai vata katiba kakavĩndũwa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩkũlyo nĩtũũtũngĩlĩĩla nĩ kenda ũtũtũmĩe ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mwĩkũmũkanĩlya, ĩla nĩ ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, ngalĩkonĩ ya Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na ĩkũlyo, we nũkwona vena vata wa kũvĩndũa katiba ka 2010, o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vai ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme vyũ? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wa ũkya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ke kaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩte maisha ata. Tũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38, 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũka 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma ũikenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o. Ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumeni Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 9900 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Tũsyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ na ũthokya. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya President William Ruto athũkũmĩthye katiba ka Kenya atĩĩe ũndũ kaĩtye vamwe na kũnenga ndaĩa mĩao yako na kala waĩe kĩthitũ kya kũatĩĩa. Nĩwasya Akenya nĩmesĩ kana ũũ nĩ mũvango wa kũkenga Akenya nĩ kana ongeleele ĩvinda ya kũsumbĩka, aithingĩlĩĩla kana mawalyũku ala Akenya mekwenda kwa oyu nĩ mawalyũku ma kĩla kĩkeekĩka mwainĩ wa 8 mwakanĩ wa 2027. Aineena kana aneena ĩtambya ya Ruto kwĩkĩĩthya kana Kenya nĩyekala nthĩ ya Singapore. Nĩwaelesya kana Singapore yaseũvĩw'e kũatĩĩwe mĩtuo mĩseo na kũatĩĩwa kwa mĩao, ĩndĩ ti kĩla kĩendee vaa nthĩ ya Kenya. Robert Mũtuku ena maũvoo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ũla wakunĩkĩla maũndũ me kĩvathũkany'o ala manaendeeie mwakanĩ ũũ wa 2025, Kalonzo nĩwavũthĩĩsya mũvango wa silikalĩ wa kwenda kũvĩndũa katiba, aiweta kana kũu nĩ kwenda kũvũvũany'a Akenya na kũlikĩlĩĩla ũnyuvani wa mwaka wa 2027 nĩ kana maendee kwĩkala ũtongoinĩ. This is so that they can manipulate the process and attempt to extend their grip on power through backdoor constitutional changes. There is no constitutional crisis in our country. Nothing can stop this election based on boundaries review. Let me be very, really very crystal clear to Mr. Ruto. Implement the Constitution of Kenya first, and then, and obey and respect the rule of law, and the Constitution you swore to uphold. Never mind the fact that you opposed it in the first place, but you are the guardian of that Constitution. There is no excuse to say, "I opposed it in the first place." In fact, this Constitution has served you so well. When Uhuru Kenyatta could have taken the liberty to fire you, he couldn't, because you are joined at the hip. He required a referendum, I mean, an impeachment motion, and you had the numbers. Fortunately, so this Constitution has actually served Mr. William Ruto very well. Kalonzo easya nĩmeyũmbanĩtye ta ngalĩko ya ũlei kũĩkĩĩthya kana President Ruto nĩwenũka mwakanĩ wa 2027, na kana tũtavikĩte nusu ya mwaka tũendete, makaweta nũũ ũkethĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. United opposition is not just a coalition. It is your government in waiting. We are united not by personal ambition, but by shared values, respect for our constitution, economic justice, integrity in public office, and the protection of fundamental rights. And I make this commitment to you. By the first quarter of 2026, the name of our presidential candidate will be made known to Kenyans. Kalonzo easya nĩwĩyũmbanĩtye kũtongoesya Kenya, na vala ũkavikĩĩa kũvetanga maũndũ maingĩ ma kũvinyĩĩa mwene nthĩ ala maetetwe nĩ President William Ruto. I am running for President of the Republic of Kenya. That's an obvious fact. Because I was given a direct mandate on October 10th, 2025, by the National Delegates Congress of the now revamped, re-energized Wiper Patriotic Front. This is a front to liberate Kenya. I've walked this journey with you, and I've stood for justice when it was under attack by the very people who are supposed to be its first line of defense. I have defended the Constitution when others sought to undermine it, and have defended Kenyans in our courts of law when they have been abducted and tortured. I have, with my colleagues in the legal fraternity, also spent countless hours in our courts of law, and successfully stopped the attempts to auction our strategic assets like the JKIA. Young Kenyans were even arraigned before anti-terrorism courts in Kamiti. You know, they were meant to get maximum fear put in their minds that, you know, you are next to Kamiti maximum prison, the anti-terrorism court is right there, and so they are put together with international criminals. And I will continue to do so with the same vigor to stop the, from the first day, the privilege of holding public office. Vilingi wa maũvoo nĩtawa Robert Mutuku. Kumanwa na iwango sya mbua kũtheea, yu ũtandĩthya wa indo ũendeea kũkũnĩka mũno na kwanangĩka sokonĩ syĩ kĩvathũkany'o. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya ngalĩkonĩ sya Mĩtambonĩ na Tala, Michael Ngau, eelesya kana nĩvatonyeka atandĩthya ma indo makaendeea ũkwata wasyo nũndũ wa indo kũkosa lĩu wa kwĩana. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Michael Ngau aelesya kana wĩkwatyo mũnene wa atandĩthya wĩthĩawa kwĩsĩla kwĩna lĩu mwingĩ wa indo. Yu kumana na ũalyũku wa nzeve, mathooa ma indo maendee na kwanangĩka na kũvĩngĩĩsa ũtandĩthya wa indo. Weather condition nĩyĩaffectĩie mathooa ma indo mũno. Thooa wa mbũi nũtheeie kalivu mala elĩ, o ĩla naw'o thooa wa ng'ombe naw'o watheea o kalivu mala elĩ. Na wĩkwatyo mũnene wa aĩmi aingĩ wĩthaa wĩ indonĩ. Tenda kwasya climate change nĩyo yetie kĩu, na nĩvo tũkwasya tiĩsĩ nĩkũtonyeka kũkaseũva, ũndũ mbua nĩyuie, etha nĩyuie kaunti sitũ syonthe. Tũiĩsĩ kana nĩkũtonya kũseũva. Mathooa asu nĩmaaffectĩie mũno maũndũ maingĩ nũndũ ta yu asyai maitũ mekwenda kũtũnga syana sukulu, nĩmekũsaanĩw'a nũndũ variation ya mathooa yetha thooa ũndecline ũu, nĩmekũsaanĩw'a nũndũ mekwĩka. Ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a mekwatĩwa ũsyoka masukulunĩ, asyai aingĩ mekwatĩasya kũthoosya indo nĩ kana kũkwata kĩndũ kĩ kavaa kya kũĩva maĩlu ma masukulu. Vaa atandĩthya maweta kana ũtalo wa indo ũendee na ũnyivu kĩla ĩvinda sokonĩ. Eka nasye wĩoo wa indo witũ tĩthũkũmaa, ti mũseo mũno na ti mũthũku mũno. Ti mũseo nĩkĩ? Nũndũ indo syĩ nthĩ mũno, na kũtheea kwa indo kumanĩte na mbua, nũndũ kũineew'a nesa. Kwoou indo weethĩa syĩ nthĩ mũno. Nĩtwĩkwatĩasya Amasai moke kũtũthooea indo, na yu maikũka nũndũ wa kĩangasi, nũndũ wa kwĩthĩwa ĩmeũkĩa kũũa ng'ombe ivikĩĩe na ũkw'a, tondũ syakwie ĩvinda yĩla yĩngĩ ũndũ syakwie. Kwoou ng'ombe syĩ nthĩ mũno, na ĩngĩ ikongeleela kũtheea nũndũ wa school fees, nũndũ asyai yu maekie ũta mwei wa mbee matesaa Ndisemba, mayĩkwatĩsya w'o kwĩnthaa thooa mũseo, lakini iyũka iyingĩva iithũkya mathooa. Kwoou indo syĩ nthĩ mũno. Ndewa ũnakwataa kalasinga wa ũthĩnza kwa 60,000, yu nĩũkwata na 40,000. Kwoou nĩ thooa mũthũku vyũ nũndũ wa mbua ĩsu tasya. Soko witũ wa Tala tĩumya wĩtano kwa ala mekũthooa indo sokonĩ ũyũ, matate kũoka vanga, namo ala maumĩtye mĩsyĩnĩ maimanya nao mathooa ti maseo mũno, matũtee mathooa meoka vanga, na nĩndĩ nĩtũkwasya nĩtũkũtata vala vatonyeka nĩ kenda tũseũvangye mathooa, ĩndĩ nũndũ wa climate change nĩkyo kĩtumĩte mathooa metha mailyĩ ũu. Ĩngĩ maumya ũkany'o kwĩ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei wa indo mĩsyĩnĩ na kwĩkĩa ngalama kwĩ aĩmi na kũithoosya na thooa wa kwĩkya itheka. Yasya kĩla ĩvinda silikalĩ nĩyĩkale yũka vava nĩ kenda tũ ban ũng'ei ũla wĩkw'o, nũndũ andũ aingĩ nĩmekũka hasa ta mũsimu wa sikũkũ, andũ aingĩ meũka kũta indo sya ũng'ei. Twĩenda kwasya soko witũ tũientertain ngewa ya ũng'ei. Ala mũkũete indo sya ũng'ei vaa, manye kyũma kyenyu kĩ mwaki, na tũyĩsa ũmũnenga mwanya mũyĩe asyai maitũ indo na mũyũka ũtũtea. Na mwatũtea asyai mayũka ũcomplain, na twĩtha twĩ thĩnanĩ. Mũndũ vaa nũkothaa kwasya ng'ombe na nĩwaasya mbesa. Nũndũ at the same time, wata ng'ombe yĩ ya ũng'ei mũndũ ethĩwa nayo, oka akavenwa ng'ombe na mbesa iyĩtha siendie. Kwoou twĩenda kwasya ing'ei tũimũnenga mwanya, nĩtũũtata ũndũ vatonyekana nĩ kenda tũmũvetangĩe, nĩ kenda tũmũvetange sokonĩ ũyũ wa indo. Nũndũ wa andũ ala moyaa ng'ombe, kwĩ aũme mo meyũmbanasya mũĩthi o aĩthya ng'ombe, mo makĩta kũka kũya. Anake mo menthaa o mailyĩ mate kũthũkũma, aũme mekalaa idle. Kwoou nĩngumya ũkany'o kwoo, soko wa Tala ĩtĩthĩĩtwe tũyona aũme mekũka kũta ng'ombe sya ũng'ei makakwatĩwa vaa. Asyai angĩ makoka moyĩiwe ng'ombe maimantha ng'ombe na maivikĩĩa kũlea kũsyona. Kwoou nĩngumya ũkany'o kwa nzangili ila syũyaa ng'ombe, nasye kana kyũma kyoo kĩ mwakinĩ. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩkĩlanĩlya kaũntĩnĩ ya Kwale nĩ kana ekali ma ũtũi wa Egu Kalinga, wodinĩ ya Makinona, sub-kaũntĩnĩ ya Samburu nĩ kaũntĩnĩ ya Kwale, nĩmookĩlya monyungunyĩsyo moo kumana na kwenda kũlũngw'a kuma kĩthekanĩ kĩmwe kya eka 10,190, na kĩla mekwasya ta kya asyai kana andũ moo ma tene maikũlya ngavana wa Kwale Fatuma Achani alikĩlĩle kwa mĩtũkĩ ametane nthĩnĩ wa ĩkoani ya kĩtheka kĩu ya myaka 50. Kĩtheka kĩĩ na kĩla kyesĩkĩe ta Duruma Group Ranch, na kĩla kĩvakanĩte na mũtitũ wa Tsavo kĩwetwa ta kyoosetwe ĩvindanĩ ya vau ĩtina myakanĩ ya 1970 nĩ kivu ũmwe na ũla weetiwe, na vala ekali ma ũtũi ũsu mekwasya ta kyasenziw'e ĩsyĩtwa kyeetwa Dokata Ranch Company na kũsiĩĩa ene ma tene. Angelina Musee na maũvoo. Ene nthĩ ana ala maĩ na ũthatu mwingĩ mũno kũkonĩa kĩsio kĩĩ kya kĩtheka nĩmalalamikie kũnyamaasw'a nĩ kĩtonga kĩĩ kwa kĩlungu kĩasa na kĩla kĩthĩĩtwe kĩyenda kũmang'uthũla kuma kĩthekanĩ kĩu. Tunataka haki yetu. Tunataka shamba la Tokata Ranch lirudi kwa mwananchi kwa sehemu hii. Hiyo ni moja. Pili, Madam Achani, shida hii yote inaletwa na waziri wako Mbeyu katika ofisi yako ya ardhi. Anashirikiana na Tokata Ranch, anashirikiana na Chiwaya kuendeleza unyakuzi wa ardhi. Tunakuomba waziri huyu umfanyie kazi, ukamtoe katika ofisi hiyo, manake yeye ndiye anazidi kupaka matope kaunti ya Kwale. Nĩmakũweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona minista wa itheka kauntinĩ ya Kwale aikwatĩanĩa na kĩtonga kĩĩ kũmanyamaasya vandũ va kũlikĩlĩla katĩ na kũmetana. Tukiangalia kuna shule hapa umeijenga juzi na imegharimu pesa nyingi sana ambayo ni tax yetu sisi. Leo ardhi hii imechukuliwa. Hiyo pesa iliyotumika hapa ilikuwa ina maana gani itumike kama ulikuwa unajua kwamba hii ardhi yote imechukuliwa? Na ni pesa ya tax ya sisi ambayo itusaidie. Tunaomba kuanzia leo Huyo bwana Chiwaya, Chuvi Chiwaya, tunamwomba kwamba awachane na hii ardhi, na kama hatawachana na hii ardhi, basi sisi kama wananchi tutachukua hatua na tutachukua sheria mikononi mwetu, ambapo serikali pia haitaki mambo kama hayo, na tunajaribu kutafuta sheria, na sheria hiyo haiwezi kutusaidia. Maana kama nyinyi ndio serikali na mnajua na hamtaki kutusaidia, sasa tutafanya nini? Yu ene nthĩ aa nĩmekalya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Kwale kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetana na kĩtonga kĩĩ na kĩla kyambĩĩisye matĩsya tene na kũtuma ene nthĩ aa matekala na mũuo. Tumeteseka muda mrefu. Juzi mwezi wa 9, tarehe 19, saa 10, nienda kung'ang'ana na Kiwaya na jeshi yu, ataka kunikinyaga na gari huko porini. Nikang'ang'ana, Mungu akanisaidia, nikatoka. Juzi mwezi huu wa 12, tarehe 16, wakaja jeshi yu usiku kwangu nyumbani, wakagonga mlango. Wanasema, "Mama, fungua." Nikasema, "Kuna nini hata nifungue? Kwa hii ni nyumba yako? Wewe kwanza hu bwana yangu." Akasema, "Mama, fungua, mama, utaumia." Nikasema, "Mimi siwezi kufungua." Anasema, "Sisi tunahisi wakina kwa Kalinga tuwaue." Sasa tunaomba William Ruto, tusaidie, tunataka msaada kutoka kwako. Kama wewe hata hutusaidia, saa hii sisi tumechoka na kunyang'anywa ni ardhi yetu. Hawa wazazi wetu wametulea kwa maisha ya tabu sana. Kwa hivyo hatutaki kuona watu wakiwatesa wazazi wetu. Sitaki kuona ya kwamba wazazi wetu wananyanyaswa hapa. Polisi wakome kabisa kufika mahali hapa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsyokethya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ, we nũkwona ve na vata wa kũvĩndũa katiba ka 2010, o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? Ngalĩkonĩ ya 23915, Mũtongoi TV, nye ndiũkwata mbau kũvĩndũa katiba oyu, nũndũ atongoi ala mekwenda kũvĩndũa kana kumya ivengele imwe na kwĩkĩa ingĩ mena interest syoo ene. Twĩkala na katiba kala kevo ka 2010 nginya 2030. Ũsu nĩ Virginia Syekonyo kuma ngalĩkonĩ sya Masaku, kũya ngalĩkonĩ sya Vota. Vai vata atongoi mathĩnĩke mathĩna ma ene nthĩ mbee, eĩtwa Januaris Mwongela, Murang'a County. Na ĩndĩ twĩlika ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Titus Konzi easya vai vata wa kũvĩndũa katiba, na Wetangula ambe ũtũnga mbesa ila ũĩvawa mana ekalĩle kĩvĩla ũvathũkanu na katiba. Na ĩndĩ asu nĩmo maũsũngĩo ma asyaĩĩsya maitũ. Endeea kũtũtũmĩa woni waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twendete ũthyũmũonĩ na tũisyokethya twambĩlĩlya kũũya ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ. Kangundo, ndũkathi vaasa. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwatwa. Neekĩwa mũthungo. 38, 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na wĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbaũ, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ wathũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũini. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for 450 per month. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya Kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Kumanwa na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, silikalĩ nĩyakũlw'a yĩũngamĩe ndĩvi sya ũiiti kwa andũ ala akũũ na ala mekalaa na mamutha me mwanya na matatonya kũkwata ũiiti kwa kwĩthĩwa aingĩ moo meavinyĩĩe o na kũvikĩĩa kũkosa lĩu wa kũya. Mwangi, ũla nĩ director wa ĩkundi ya Eden Center yĩla yĩtetheeasya andũ aya, nĩwaweta kana aingĩ moo matũmawa kũthooa ndawa yĩla matambũka masivitalĩnĩ, o na kwĩthĩwa mate na kĩndũ mathooa nakyo. Aiweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũlikĩlĩĩla na ĩngĩ kwongelanga ilovia ila makwataa kĩla mwei kuma 2000 nginya iinyiva 4000. Na tena tulipimwa temperature, ikaonekana wengi hata wapelekwe hospitali, iko juu zaidi ni kufikiria. Kuna wengine hapa, wale wanapimwa hapa, nilikuwa nasikia hapa wakielezewa, "High, very high." Iko mbali kabisa juu. Sasa hii ni kuonyesha kuna shida, kwa maana anafikiria naye temperature inapanda. Tena tunaelezewa hakuna dawa. Unaenda kwa dukani kununua. Unaandikiwa, lakini dawa hakuna, unaenda kununua. Kwa maana hana shilingi ya kununua, anakosa ya kununua chumvi ya kutengeneza chakula. Ni ya kununua dawa atapata? Tuko na shida kubwa sana. Mi naomba hata hiyo ikiwa ni pesa anatupatia, tuongezwe 2000. Hata yeye kwako anakula 2000. Leo tumeangalia pressure, tukaona hiyo pressure yao iko juu sana. Wengi, wengi wako iko juu sababu wanasema kutoka asubuhi mtu hajakunywa hata chai. Na vile amekuja na haraka haraka, lazima aone kama kuna kitu atakuja kupata hapa. Wamama na wababa, lakini wamama unajua ndio wengi. Wote wanakuwa na magonjwa ya sukari, miguu, kuumwa na miguu, hata njaa wako nayo. Sababu hata ukienda kumpima, anasema, "Hata vile unanipima, sijakula chakula." Kwa nini hana chakula hata kwa nyumba? Hata sisi, mimi nashindwa kama mimi naweza kumsaidia aje. Na hata wengine, mtu anakuja kama ameinama, anasema anaumwa na kichwa na tuna dawa. Sasa tunashindwa tutamsaidia aje. Hata sisi tunakuwanga na shida, mtu akituita kwake na ni mgonjwa, inafaa twende tumebeba pesa. Na hiyo pesa huko hatulipangwi pesa iko mzuri, tunalipwa kitu kidogo. Tunaomba serikali, wale watu wakonge na wale walemavu waondolewe ile malipo ya medical, 'cause wale sasa wako na watoto walemavu hakuna kazi wanaendaga, na hata hilo mzigo wanakuwaga naye. Wengine wako na medical, wako under medical ground, wanatumia madawa daily, wengine nutrition yao ni poor, wengine hata hakuna kazi wanaendaga, na hata wale wakonge hakuna kazi wanaendaga, na ile 2000 wanapatiwa, wengi wao ni wale wanakomboa nyumba na hawana watoto wao wenye wanaweza kuwanunulia chakula. Kwa hivyo hiyo 2000 ikihesabiwa chakula, nyumba na madawa, haiwezi katosha tena kwenda hospitali kulipa madawa. James Mwangangi, mũũngamĩi wa mũika ungu wa kanisa wa AIC Sengani DCC ya kũya Matungulu, nĩwendaa mũika isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũlũlũmĩlĩĩlya maũtao ala meũnewa kũkonĩa mĩkalĩle yoo. Aimina nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũvinga mwaka na amũika, nĩwaweta kana amũika nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ na kũlika maũndũnĩ matamatethya, na kwondũ wa kwaĩlya ũũ nĩw'o no nginya mekale mĩsinginĩ ya ũlũngalu. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũtavany'a mũsembi kuma kanisanĩ wa AIC Kasina. I'm speaking about the power of God. I'm speaking about the power of God. I'm speaking to the somebody's heart. I'm speaking about the power of God. I'm speaking about the power of God. I'm speaking to the somebody's heart. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa. Nĩ chairman wa andũ ma mũika ma DCC ya Sengani, na nĩ chairman wa kũya kwa Matini. Ũmũnthĩ nĩtethĩwa na mũthenya mũseo mũno na anamũika maitũ kuma Matũngũlũ katika DCC ya Sengani. Anamũika maitũ nĩtethĩwa na retreat kũu Kyeni, na nĩmaathimwa mũno na information nĩ mũtavany'a wa ũmũnthĩ na aneeni ala twĩ namo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Anamũika aingĩ maitũ nĩmaie kwondũ wa drugs, early pregnancy, na nũndũ wa peer pressure. Na nĩkũlya anamũika methĩwe mesĩ nĩmo atongoi maitũ ma ũnĩ, na anamũika makaendeea ũndũ maendee kwĩthĩa tĩina atongoi ma ũnĩ. Andũ ma mũika nĩmenda ũsisya maũndũ ala mekũnenga priorities nĩ meva. Nĩ maũndũ ala me na faida katika mathayũ moo. Nĩ maũndũ ala me na faida katika ũnĩ. Ũmũnthĩ mwanamũika nĩw'o ũ prepare destiny yaku. Nĩw'o ũ prepare ũnĩ waku. Kwoou nĩkũlya anamũika, mwesũvĩane na maũndũ ma social media, mwesũvĩane na maũndũ ma peer pressure, ma itindo, maũndũ ma drugs. Nĩkwatya nĩmwonete anamũika aingĩ nĩmalikĩte katika drugs nũndũ wa itindo. Kwoou nĩkũlya anamũika, kĩla kya installiwa kwenyu ũmũnthĩ kĩkethe kĩ kya manufaa, 'cause knowledge is power, and yu mwĩ equipped na kĩla kĩseo. Na mwana ũla ũkũlea kũignore kĩu, nũndũ ignorance is a killer disease. Nũndũ wa kwĩthĩwa Gen Zs mena challenges kingĩ, mena opportunities, ĩndĩ nĩmakatie ũimiss nĩ kwĩthĩwa maina information na maina power ya kũendea opportunities isu sya thayũnĩ ũyũ. Na nĩngũthuthya amũika vala maĩ onthe, mose ĩvuso ya mbee, magain knowledge, nĩ kenda matonye kwĩtha me in position ya kwĩtongoesya mwene na kũtongoesya ala angĩ na kũ make decision sitonya ũmatethya ũmũnthĩ na ũnĩ, nũndũ thayũ ũyũ nĩ mũnini na ũninĩvĩte ũu. Andũ ma mũika nĩmeũninĩvya mũnango kũlikanĩ syĩndũnĩ ita.